Oko nogokumia okonene twaichanire ase ekenyoro kia Rangenyo, Bokiambori, twabeire nomoichano omonene. Gaki, eye nenkoba yatwakire, twatantanire ntori korora. Kamoranche gaki tokonye, tokonye gaki esirikari ya minto, tokonye Ruto ominto, tokonye gaki. Enkoba yatwakire ekenyoro ekegima, igo tore namariga amange ntori korora twatabanire. Ntorochi totiire gaki torusie inse. Gaki oyo nomogaka orenge kebaso, orenge bw'engencho enene ase ekenyoro, orenge ase ekanisa buya nomong'ina Lea, na abana baye Nyasae rigereria buna ababegete. Omonene one iga agendete ase enyangi yogochia gokora enyangi y'omwana oye. Tata Nyasae iga are bosio. Rigereria abaminto buna bagendete, basirie obogima. Igo tokumetie na abana baye baichanete bare nogokumia okonene, igo bare namariga amange, mbabwati nonya ne eshiringi bagotarera, igo basinyire ng'a ng'ai nkebago ki baraetere. Barorire Nyasae. Tiga akwanere abaminto abare noborai, abare nobwanchani, Obwanchani bwa Nyasae gaki tokonye tororekanere, ntobwati kende gionsi, nonya namache tokonywa ntobwati. Abana baito barenge nenyangi busia ende baminyokire baikire aa, igo bare namariga amange, mbabwati kende. Ekenyoro ekima twaichanire, twaichanire tokonye omogaka ominto Nyaribo korwa Nyamira. Tokonye nabana baminto bonsi abare ororo, onyanche abatangasachi. Gaki tokonye. Mbuya mono sana, mbuya mono sana.